lebih enak, lega gitu. Kalau enggak enak kayak begah, kayak penuh enggak enak, gitu loh. Sekarang enggak pernah Suka lagi. kalau orang suka itu ya, itu asam lambungnya nggak bagus. Nanti Maunya minum ini kadar bisa. netral Heeh. gitu loh. Iya. Tapi kalau pertama kali minum Ai, kalau orang yang suka itu dia nya keluar semua. Loh, Nanti bujuku batuk toh. heeh. Anakku batuk banget tuh. Dan sembuh-sembuh tak kasih, hilang batukku. Heeh. Bener. Aku tuh takutnya COVID kan masih ada. Iya, yang baru lagi. Batuk. Aku kasih, tapi aku ndak mau kasih bujuku, aku yang bikinkan. Biarin aja aku rodo susah. Takar ya ini gelas, terus tak kasih. Aku tetap sampai sekarang tuh gelas tak kasih 300 cc udah main-main. Tak bikin bujuku, anakku aku minum jam 5 sambil Subuh. doa rosario, perut kosong aku minum. Terus aku bersih, perutku enak gitu. Sungguh kalau enggak, aku dengar sama Vili berapa kali saya coba aku dengar dulu kesaksiannya, terus aku coba pertama kan aku coba 1 set sampai sekarang 6 bulan. Makanya aku mau ngomong ponaanku, mau ngomong saudaraku. Yang di Kalimantan ikut semua. Timbang sakit kan mahal. Iya. Ya toh, masuk rumah sakit puluhan juta nggak cukup. Sekarang susah, lebih baik sehat jaga kesehatan. Cece tahu krim yang ini kan ada krimnya. Cece tahu habis Ultimate yang di Jakarta habis. Memang sih timbang kecantikan lebih perawatan sendiri kan lebih praktis gitu. Kita merawat di dalam sama di luar, jangan ngerawat di dalam. Ada di sana di Jakarta ada inci ya. Tunggu tanggal main. Dia itu pakai satu muka semua. Dia bilang, iya loh, kempes loh kantong mata, semua kencang. Dia bilang kencang. Iya, soalnya aku percaya dia produk Jerman. Kalau Jerman nggak gampang-gampang kedokteran. Semua mesin, AI tahu mesin mobil. Aku tahu karena Jerman, cucu ponaanku kawin sama orang Jerman. Papanya pas di sana sakit, operasi empedu, kesakitan, tidak pakai uang dulu, dia tolong jiwa orang selamat dulu, baru dibayar asuransi. Kalau Surabaya bayar dulu uang, sampai orangnya mati dulu, baru urus asuransi keluar. Iya, gak apa-apa katanya. Kamu Lucu. pulang aja, istrinya pulang, anaknya pulang, nggak usah mamamu, papamu tinggal di rumah sakit tinggal sendiri. Nanti kalau sudah selesai operasi saya kabari. Loh, pengalaman ponaanku, cucu ponaan ini bulan 8 mau datang. Oh iya. Sama istrinya orang Jerman. Ini ponaanku bolak-balik aja ke Jerman seminggu, 1 tahun 2 kali. Anaknya SQ. Susu Riki, bukan? Bukan, ponaan. Anak ceceku yang gede di Rungkut. Anaknya 1 tunggal laki, kerja di Jerman. Kuliahnya cum laude di Ubaya S1, terus beasiswa di Jerman S2, S3. Sekarang kerja, kawin sama orang Jerman. Baik istrinya. Punya anak. Pokoknya Jerman kualitas nomor 1 dah. Loh, kalau aku Jerman percayalah. Kalau aku bukan. Ai lihat ya, Mercy ya, BMW. Kalau tabrakan di tol, yang mati yang mana? Yang mau Asia punya kan? Aku banyak sudah minum